Derecha. Javi, un pasito a la derecha, Javi. Cerrá las piernas, uno más, uno más. Ocho. Pelea, Chino. Al choque, al choque. Cuenta. Primero. A la diagonal, Chino. A la diagonal primero. Cambio, cambio, cambio. Dale. Dale, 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 Chino. Cambio, cambio, cambio. Hay que jugar acá, cortito, largo. Profe, simple, Lucas. La pelota, es muy estático el verde.